Lunes, akalinguan. Lunes. Akalinguan mu na. Ay, nang Lunes, Martes na. At nang kanyaman king Pampanga, miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga. Oh. Kinorek da ka. Kinorek da ka, Mama Mariana. Sika na lub, sika na lub, ne pu. At siyempre, ngeni pung aldong iti, miyabe-yabe tang pasbay keng kekatamung programa, complete cast pu ngeni deng kekayung host. Opu, ne, kabalen, malyari kayu pung mag-comment, magpa-shout out ngening aldo. Balu yu, medyo menibayu ku Jody Bar, uling ala kata napun, i Jening napun. Balaku, first day of the week para kekatang adua, aldo na ning Lunes, wa pin pala, Martes na. Makanyan man, kabalen, ne, ikayu pung atyu ken manalbe kekami, malyari kayu pung magkomentu, magpa-shout out, kung nanu man pung mensahe ing buri yu kereng kekayung pakaluguran keng bie, o ini pu, makatutuk kami keng live, bakanta agad mi pung akit, at agad kami pung makapag-respond kareta pung kekayung sasabian. Iya, ating malagu pu kasi napun, minta ya pu banda Manila Bay. Apin na pu ing umpisa na pu ning kayang masanting a kwentu. Journey. Journey. Uling minuli ne pu i paring Tote, at aku naman pu, graduation na pu ning kanakung anak, ay Harper napun. Pepamasan de, kagaling na pung mamasa. Wow. Puwera asug pu. And siyempre, ngeni pung aldong ini, atin tamu pung bida, ninu reng bida tamu ngeni, ninu reng birthday celebrants tamu. Balu ku, yan dili na, kasuelo na ning kekatamung mag-birthday, ne? Happy, happy birthday, Tito Clifford De Castro. Tito Cliff, happy, happy birthday. Sana masaya ang celebration mo ngayon diyan sa may Guiguinto, Bulacan. At alam ko masarap ang iyong handaan diyan, mabubusog buong barangay. At kung may sobra sa inyong handa, ehem, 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 ipagsaron mo naman ako. Wishing you good health, maraming, maraming blessings, asenso sa negosyo, at love, love, love sa inyong lahat diyan. Again, happy, happy birthday, Tito Cliff De Castro. Opu, nung ikayu naman pu, kabalen, ne, atin kayu naman pung pa-shout out, ne, retang kekayung kaluguran keng bie a mag-birthday, o ini pu makatutuk kami keng kekatamung Facebook Live. Hello to Tito Pitts Antonio of Gardena, California, Zumba Craze. Manalbe ya, mayap a ugtu Koyang Jody ampong Atsing Malago. Shout out pu kanu kang La Rosa. La Rosa, kumusta ka? Aganaka na kang Koyang Pitts, angga pang atsu keng Gardena, California. At siyempre, reng manalbe pa pu, i Ate May Salunga David. Ate May, hello keka. Itang tortang balasenas, Ate May. Malbe ya naman pu i Emelita Dizon Galura. Dakal salamat pu keng kekayung pamagtutuk. I Grazel Simbulan Nemi, meg-message na, Atsing Malago. Ana, ay, ot alayu yata ing masanting kung koya. Atsu ya, e ya mu agad linto. Atsing Grazel, ne? Siyempre, melagu ya. Ay, balu mu kaluguran na kung Atsing Grazel. Aldo-aldo, anggang aldo-aldo na kung akakit nanu pa ta. Laganas kung malagu para kaya ulam da kanu, balatung, pritung gigi, tsaka pinakbit ampong pork chop. Bat kang Darang Aurora Ramos, inya pala karakal na ulam Atsing Grazel, dakal mamie, Jody Burr, amis mu ing ulam. Oy, Jelly Julian, Alma Bong Julian, Pedro Alma. Shout out mu siguru din. Pa-shout out no karakal, dalag yu langan. Alma Bong Julian, Pedro Alma Julian, Jericho Julian, Jeriel Julian, Julian langan. Deng papagrit da kaybat, o ini, buri king sinabi nang Koyang Pitts. Kaya pala blooming ya i Atsing Malagu. Atsu ne, Koya. Kaybat i Danilo Sunga Kano, ana. Nanu pa ta? Ali. O. Nanu pata? Ah, o, galing na. Pata ing ulam da i Franz Raul, ing Dalan Dolores, sira ya pu. At deng establishment, gewa da ning parking ing pegawa dang dalan, e. Aron, ne, Kap Alan Pacho, ayan pu i Franz Raul, ne, ita pu kayang komento. Sana pu abasa ye, ba kanita makapag-respond kayung agad ketang kayang amanuan. King daking, o, sige. Sige. Aba, ali, kasi atin katang good news, e. Nanu yan? Wa, o, ini pu, ing kekatamung masanting a balita keti labuad Kapampangan, ing kekatamung pung Balitang Balen. O, ini pu ing kekatamung masanting a balita ngening aldo, ne pu. Kareng tsuper tamu pu, ampo kareng motorista, magbaba ya kanu ing presyu na ning gas, diesel, ampo ning kerosene. Ngeni pung aldo, a 30 ning Hulyo. Base pu keng anunsyu da reng oil companies a Pilipinas Shell Corporation, Clean Fuel, Seaoil, Jetty, Caltex, ampong Petrogas, mabawas ya pung 75 centavos ing presyu balang litru ning gasolina, kabang 85 centavos naman ing migbaba king presyu ning balang litru na pu ning diesel. 80 centavos king presyu da reng, na ning kerosene, balang litru pu, ne? Agpang keng Department of Energy, pauli na ning mialiwang factors king global market ing pamagalo ning presyu da reng produktung petrolyu. Kalupa na pu nini ing milyaring mika-wildfire pu keng Canada at ing ababagal a pamagdagul ning ekonomiya ning China. O reta pu reng makaapektu, ne? Atin mu naman pung epektu keng presyu pala ing monsoon weather king India ampo king Southeast Asia, a maging sangkan ning mababang demand kareng produktung petrolyu. O, ita pala, Jody Burr. And ating malago, dinan da kang assignment. Nanung assignment? Kapampanganan mu retang presyu. 85. Op, op, mali, mali. 75 sentimos ing mibawas king presyu na ning 75. O. Wa, ali, burik sabian, itang sentimos, nanu mu ing Kapampangan? Nanu ya? Sisilyo, ana kanyan? Ali, sisilyo, sisilyo ba? Sisilyo detang barya. Ah, balak sana. Sisilyo, retang sentimos, sentimos. Anggang kutang mu man kang Ray Bravo Junior, balu na. Sentimos la ren, uling, apin den din titipunan nang Ray Bravo Junior yan. Yes. Deng sentimos. O. Ali, kasi balu mu itang 85 cents a ita. Nung lalu mu, ala 5 pesos ata, pero kareng motorista, ali kasi makanyan, halimbawa, nung kalkulan me, nung mong pakarga ka mong gasolina, ne, ing bawas na mu, 75. Nung mong 10 yang kaita, 10 yang litro, atin nang 7 pesos and 50 centavos. Yes. Ing atipid mu. O nung 20 ya pang litro ita, atin na kang 15 pesos a atipid. Siyempre, potang idagdag de kanita king gas ita, miragdagan ya itang usual mung gamitan. So, dapat extra kaita. Tsaka, matula ta na pu ne kesa ketang akit tamu pamagtas ne. Itang paditak-ditak ita, basta sana, barang ano, madalas. Madalas ne. Maralas sana ing pamag-rollback. Ayan. Yes, Jody Boy, na katamu karakal shout out keni ne. I Big Boy My Day, Big Boy My Day. Shout out pu kareng tau magalang. Bongbing Santing, mayap a ugtu pu kekayu. Shout out na pu, shout out pu keng ima nang Koyang Bongbing ne, i Apung Marta Regala Manalbe ya. Apung Marta, pasikan kayu pu lagi. Bakanta miragdagan la rin kekaming avid viewers keni keng Nanu Pa Ta. Kaybat i Dario Cunanan, ana, complete cast, watching from Angeles. Nung Ablak sana Los Angeles. Wa, nung diyan me sanang Los. Los. Atyu ya keng aliwang bansa. Oneng atyu ya mu, Angeles. Yan, e, Ching Grace Marisimbulan Emi. Shout out pu kang Aiden Pogi. Oy, anggang ala ka, Manalbe, Aiden. Siyempre. Ampo kang Adeline, congratulations, meka adwa na kayung aldo keng eskwela. Pag, ay, taglusyu kanu ing sipag keng pamag-aral, kalupa kanung Baby Harper, may inaanak. Oy, siyempre, balu mu, Ching Malago, ngeni keng parti ning kekatamung programa, i-advance ta no reng kekatamung bisita. Wa! Bisa na kayung magkanta, kabalen. Wow! Buri yu na pung damdaman ding kekatamung bisita. Balu yu pu, metung kasi kareng taga nang po-promote tamu pu ing reni pung kekatamung bandang Kapampangan, musikerung Kapampangan, Kapampangan singers, ne? Buri tamu pu akilala da la naman keni keng kekatamung programa. At I appreciate tamu, aliwa mu pu itang kanta keng amanung sisuan, nung mismu retang talent da pu reng kekatamung kabalen. Oy, reni na pu, pakiramdaman taya ing masanting a musika at tigtig da reng kekatamung kabalen band, a Bell Blind. Maniniwala sa paligid mo. bayung Lando, may bago ka bang album? Pengi naman ng kopya, meron ako nung luma. Ang kaso nga lang pirata, sumusulat din ako, marunong din ako. Gusto mo ipadinig ko sa'yo, wag kang kukurap, di lang ikaw yung idol ko. Pati rin yung Stick Figures, bihira lang kasi. Mabilis kang magsalita pero gangsta ka ba? Meron ka na bang barel? Nakulong ka na ba? Ako rin hindi pa, pero bukas baka sakali may gang doon sa amin, susubukan kong sumali. Basta tandaan mo lang, ang pangalan ko ay Elmer. Ikaw ang aking idol, ang idol ko na rapper. Maniniwala sa paligid mo. Hindi lahat ay totoo. Mga naririnig at nakikita mo. Isa-isang isipin to. Hilingin mo ang iniidolo. Mga ginagawa't binibigkas. Dahil bagkus na dahil hindi ganon kadulas. Kung ika'y makataas sa Pinas. Glock 9, anong balita? Narito ka rin pala. Buti napadaan ka. Magpapatato ka ba? Nakikita mo ba to? Ang mga bago kong tato. Mas maangas daw ang rapper pag marami kang tato at makabayan ang dating. Isa pa, cool ka. Nagpalagay ako ng watawat, may flagpole. Kasi sasali ako sa pa-audition ng isang rap at maging isang artist sa kanyang bagong record label. Ilan ba ang natanggap? Siguro mga 50. Binigyan kami ng ticket para daw aming i-bet. Medyo malabo ang sabi niya, may album pa. Eh bakit hindi niya malabas ang album niya? Ah, baka naman bisilong, kaya pare isilong. Kasi mga mayabang lang mahilig ko. Pero sana maalala mo, pangalan ko ay Elmer. Ikaw ang aking idol, ang idol ko na rapper. Huwag kang maniniwala sa paligid mo. Hindi lahat ay totoo. Mga naririnig at nakikita mo. Isa-isang isipin to. Hilingin mo ang iniidolo. Mga ginagawa't binibigkas. Dahil bagkus na dahil di ganon kadulas. Kung ika'y makataas sa Pinas. Ito ay bayan ni Juan, hindi bayan ni Ron. Dumating pa sa puntong ang braso'y may bayanihan. Bago magkalimutan, huwag magsapilitan. Walang papalitan, hindi to katatawanan. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasku. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis deng papasku. Nang kanyaman mipapasyal Pampanga, tang lutu dang tatatak king panlasa, ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema, Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss Misis nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis neng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak king panlasa. Ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, Pampanga. At nang kanyaman king Pampanga. Miss nang Consuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Pampanga, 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 at nang kanyaman king Pampanga. Misnang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis neng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak king panlasa. Ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Misnang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis neng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak. At magbalik ya pu ing kekayung programang Nanu Pa Ta, makatulala pu ring comment, ne, lalu na pu i Big Boy. Big Boy pa mu, kasi sabi nang Big Boy, katula ku, gewa na kung My Day, yan. Gewa na kung Big Boy My Day, yan, ne. Lemon na. Kaya ka pa, kayabe ka pa, matik, Facebook, Big Boy, My Day. My Day. Shout out po, Lopez family from Santo Tomas, Pampanga. Kaybat, Bell Blind na po. Nanang po nga pasibayung Big Boy Miday. Rock and roll, ana, Bell Blind. Salamat po kanu nga nang Apung Marta Regala, masaya ya, sinout out ya na pung Bong Bing Santing. Hello, Mami Army! Yes! Nag-send yang heart, dakal a heart, i PJ Castro, papalakpak ne man i Big Boy, i Jerry Julian, makanyan mu naman. Rock and roll, hello, hello po. Hello po kang Tita Vida Rivera. Yan. Makanyan talaga pag live, yes, mga bulul, uling danupan na. Wa ne, alas, yapin ing pekamasaya diling parti na ning kekatamung obra. Okay, Mario Garces Pajarillo, galing naman ni Ate Kat. Wa, metung ing babai nandin, so, buri nang sabian, tang bokalista ing amanwa nang Ate Kat. PJ Castro, pangapogi yu. Sandy Sario, James David Espiritu, ana, Angeli Julian. Hello, Bell Blind, ana po. Pero balu mu nga ating bokalistang Kat, lalaki, ah. Ah, makanta pa, tami ka. Kaya, so, assuming ku muna. Atin, atin, i Cat Stevens. Ah, o, sige. O, di ba? Okay. Hello to Losyong Maliat. Buri mu kanta ke pa. Kanta ke, ali, den ang bisita tamu, ilang magkanta. Oy, Losyong Maliap, kanyaman pin Pampanga. Siyempre pu, manyaman, lakwas na nung atin tamung kantahan. Ikayu pu, kabang nanu man pu ing gagawan yu, ne? Ha, ikaming Jody Bar, ne? Lalatlat kami. Actually, balu mu, ating malago, ne? Mas manyaman kanyan kabang sanang magkanta la. Atin sisig. Ay, wa ne, balamu, atsu ka naman. Mabaket keni, o. Ne? O, nenge pwede. May MTRCB tamu. Yes, and syempre pu, balu ta naman talaga kareng makanyan a lugal reng kekatamung kabalen a banda. Ilang bida, ano kagaling. Ita nga minsan na, wa, ano kabiasnan. Kaya naman, matula kami pu pegbigya, dininan da katamu pung pamikatagun deng Bell Blind, bakanta aparamdam da pu ing boses da keni. And of course, ban kanita, apakilala ta lang masalese kareng kekatamung kabalen. Buri ku na lang akilala, Jody. Sige, go ahead. Nandin, maniglo ku mu, akakit ku lang magkanta. Okay, oreni na pu reng membru na ning Bell Blind, kilalanan ta la. Go ahead, kuya. Ing kekatamung mumunang miyembru na ning banda. Hello po, ako po si Harold Sibug, gitarista ng Bell Blind mula nung 2007. Ay, kaluat na naman. Mula nung binuo yung banda. Wow! Wow! 2007? Kaluat na na. Mayap a ugtu pu kekayu ngan. Yaku pu i James, drummer na pu ning banda. Bayung member. Ayan, gandang hapon po sa inyong lahat. I'm Catherine. Kat na lang po for short, and I've been part of the band since 2013. And, opo, thanks so much. Yun, good afternoon. Ako po si Michael Aldrin Dulpina, male vocalist ng Bell Blind. 2 years na rin po, since 2021 sa Bell Blind. Hello po, I'm Sandy, bassist of the band po. I'm part of the band po since 2007 po. Magkasama po kami ni Harold. Kayo yung lolo ng Bell Blind. Mga senior citizens ng Bell Blind. Yes. Yan. Ababalu yu na la. I'm Joseph. 1 year pa lang sa Bell Blind. Ayan. At Batang-bata. Guitarist. Batang-bata. Pinakabata si Boss Joseph. Second male vocal. Yan. Ah, okay. Kapag ala i Michael, pwede ya i kai. Yes po, yes. Joseph. Oh, e, sung ala i Kat, pwede ya naman i Joseph. Hari ng Tondo. Ano naman kayo? Joe, di ba, kasi nung retang members, i Kuya Harold, ampo i Boss Sandy. Wa, i Boss Sandy, 2007 la pa. Kapilan ya meg-start ing Bell Blind? Wa. Pilan ing banua? Kuya Sandy siguru makibat. Kuya Sandy, ika, since 2007, atyu na ka keng Bell Blind. Makananu ya mebuo mu? Kaluat na na yata ning kekayung grupo. 17 years po. Oh. 17 years. Bali, high school friend ko po si Don, si Harold yung guitarist. Tapos parang, ano lang, jamming-jamming lang po sa bahay, ganyan. Oo. Tapos, oo, naging totoo na siya. Actually, atsing malago, ne? Wa. Ini, totoo ini. Kasi aku, high school mu naman, feeling banda. Bali, Wala akong balung background mung makanyan. Digsu na aku mu naman megbanda. Nanu, ika itang kakabugan, ika itang drum. Ay, ali. Ari. Akung magkanta. Oneng, siyempre, ala na ka man keng kai. Tsaka, miyaliwa talaga high school, itang feeling mu, agawa mu ngan e. Yes. Pero, masanting damdaman, from high school hanggang ngeni. Yes. Atyu ya pa ing banda. Yes. Bakit, ing pagtakan ku mu, o bakit Bell Blind? Wa. Nukarin ya pu menibat itang lagyung Bell Blind, ay kai, ini, original member ya naman ing makibat, i Kuyang kai Harold. Kuyang Harold, ot Bell Blind, nukarin ya ibat ing lagyung ini? Nanggaling po yun sa palayaw po ng original member din ng Bell Blind. Yung ate ko po yun. Bali, yung palayaw niya po kasi sa amin, Belay. Ah, oo. Tapos, yung tawag ko naman sa kanya, yung parang, dahil magkapatid kami, bulag. Kasi po, malabo yung paningin niya. Tapos, ang kapal ng salamin niya. Inaasar ko siya na bulag yung tawag namin sa kanya. Kaya pinagsama ho namin yung AKA, yung palayaw ho niya. Kaya tinawag namin Bell Blind yung banda. Yun po. Yes. Balu na ing explanation ngeni, pero Ali nga, mumuna, akala ku balak meng kamali i Tita Army. Nanu la pu lagyu retang banda? Aku, Bell Blind, siguru aku, Bell Band. Oneng anyang i-double check, e, talaga palang Bell Blind. Wa, actually, atin pang metung bandang ating blind lagyu. Nanu? Blind Melon, balu mu reta? Ba't balu mu ngan, aku? Wala ku makaya balu reng makanyan na. Makanyan, dapat talaga ing inclination mu sung kareng banda keng music, ababalu mu rin. Inclination ku kasi keng kai, keng movies. Kareng kore-kore. Awa. Ay, lalo na sa megumpisa ka sung anak ka. Ngeni, buri ku naman abalu kang Boss James, ne? Balu ku busy i James ngeni, atsu ya keng Paris, e. Kayabe keng Olympics si James. James, nanu la mu ring kekayung musical influences, although abanggit mu nandin, metung ka kareng bayung members, ne? Base ketang pamakiabe mu karela, ne, kareng keng banda, nanu ing akakit mung musical influences yu? Akakit ku pung musical influences pu, kai pu, more on OPM pu. Kamikaze, Glock 9. Yes. Ayan. Skusta Clee pu at saka, ano pa kasi? Yung Flow G, Flow G pu rin pu. Opo. Mipakaili Jody Burr. Kasi nandin kaya pakikwanan lagi itang, nanu, Skusta Clee. Wa, nandin, kala ku na, skew, iisip ku skew ya, sounds like skew, wa. Skusta Clee ya pala. Okay, para karin nga kekayu pu ne talapanalbe. I James, anak ne pu ning kekatamung Mommy Rock of Central Luzon, i Tita Army David. Inya makanyan mi la pung akilala reng Bell Blind. O, ita. So, talagang atin ya, at kai, it runs in the blood. Awa naman. Karas keng music. Keng karas keng music, musical inclination na naman, ha? Pero ngeni naman ing kutang ku kang Kat, ne? Usually, kareng bandang sisikat, ne, lalaki la ngan deng miyembro. Yes, correct. Pero Kat, ika, balamu mika adjustment ba anyang mekiabe ka? O deng kayabe mu ngeni, saguli lang pakibagayan, pakiabayan, kaya balamu ngeni at least na ka karela. Kasi usually, pag lalaki la rin, mase-set aside la rin babai, lalu na keng banda. Actually po, ano, mga kababata ko rin po kasi sila. Opo. Bali, magkakapitbahay lang po talaga kami. Oo, kaya po, nung nagtrabaho po yung ate niya as yung original female vocalist po ng banda. Ako po yung pumalit kasi kakilala ko rin po sila. Pero dati ka nang kumakanta, Kat? Opo, since 2004 po, ano, college po ako. Oh. Ah, may iba kang banda nun? Opo, bali mga ka-ano ko rin po, schoolmate ko po. Yes. O, ini Jody Burr. I Kat, ne, although kasiping na i Michael, ne, uling pareho lang bokalista. Ing asawa nang Kat, i Kayi, i James. Oh. So, James, i Kat ba ing menagkat keka? Kasi sabi mu, bayu kang member. Menagkat na, no? Itang balamu itang, ali, menagkat kaya keng banda. Makiabe. Makiabe keng banda. Or part na ka ning aliwang band kanita, tas sinabi na keka, mikawani ka, tapos ang imo kutik yang kening Bell Blind. Ali naman po. Ikat na ku po. Anya pung makone itang drummer da dati. Dahil po, megobra ya po kasing stable job tang drummer da dati. Pero dati ka keng aliwang banda? Opo, dati ku po keng aliwang banda. Okay. Kang Kai, buri keng kutnan ni i Boss Michael. Boss Michael, Tagalog i Boss Michael. Kaninang Tagalog? You want to speak Tagalog? Yes, Tagalog. Okay, Boss Michael, ano ba yung ano, parang genre ng pagkanta mo? Kasi kanina kumanta ka ng rap. Baka may pwede ka ba sa mga pang-love songs, ganon? O rock and roll, ballad? Ano ba yung ano mo, repertoire pagdating sa awitan na, Boss Michael? Before kasi ako nakilala ni Harold, ano po ako, duo yung ganap ko, duo, trio na acoustic. So, ang mga usual na tracks na pinopondo po namin nun ay mga something from parang pang-lounge, yung mga sort of relax lang, relax lang sa pandinig. Tapos, sige po, sorry. Paano ka naging part ng banda, ng Bell Blind? Yun nga po, may mga bagay talagang hindi forever. May mga hugot. May mga tao na magdedesisyon na magkaroon ng separate ways, yung mga kanya-kanya na lang banat. People come and go. Ganun lang yun. So, na parang na-appreciate niya yung pakikipag-jam ko sa kanila. Friday yata yun. Kasi nag-oopisina pa ako nun, corporate job eh. BPO. Tas, nag-jam ako sa kanila. Na-appreciate niya yung ano ko po, yung pakikipag-jam ko sa kanila, the way I perform siguro, nag-enjoy naman. Oh, tas binigyan niya po ako ng chance na maging member ng banda as a male vocalist. Pero hindi ito yung first band mo. Marami ka na rin naging banda. Yung official, wala naman po eh. Halos isa lang. Dati, yun nga po yung acoustic duo trio. Okay. Huwag kang mag-alala, Boss Michael. Kung walang forever, dito sa programa natin, merong five ever. Okay. Ngayon, dun naman tayo sa pinakabatang miyembro ng banda. Ano kayo ngayon, ne? Mix-mix. I mean, syempre, the oldest members, the youngest members, and the so-so. And the in the middle members, no? So, kay ano, dun sa Kay ating, Joseph, pinakabata. Kay Joseph, no? Sep, e ka ba magkasakit? Di ka ba nahihirapan minsan? Like, you need to be mentored din, no? May mga ganong bagay ba din na nangyayari sa banda na, "Sep, ganito gawin natin"? At parang ano, parang democracy sa buong banda na lahat kayo merong inputs sa inyong performances. Joseph. Joseph, walang joke, ne? Nung una, nung bago pa lang ako sa kanila, nahirapan ako. So, Yan, nagkakabistuhan na. Oh. Nahirapan, sabi ko, ha? Ano, siguro mag-practice muna ako bago ako sumampa sa inyo kasi ano eh, medyo hirap pa ako. "Hindi," sabi nung, ano, yung pinaka-leader na, "Pasok ka na. Kasi para ano tayo, malakas tayo," sabi ko. "Sige. Basta tingin ka na lang sa, ano, sa bassista. Siya na lang yung tignan mo," sabi niya sa akin. Eh, kasi kakauwi ko lang galing abroad nun. So, ayun, medyo nagustuhan ko na rin, kaya nag-stay ako sa kanila. Yes. And sabi mo nga, ikaw isa ka rin bokalista nila, no? So, nagkaroon ka na ba ng banda? May kabanda na ka bang aliwa? Yes, yes po, meron po. Yung dating banda ko, kaso medyo na-busy sila sa trabaho. Ayun, kaya, ayun, sumali ako sa iba. Oo, kasi deng aliwang banda nilang day job eh. Okay. Balamu kaya mu itang pamagbanda, hobby. Okay. And alam nyo, marami pa po tayong, dakal ta pa po pisabian keng kekatamung programa uling keng pamagbalik tamu. Buri kung kutang karela, atin no kayang balamu pikontran? Atin na kayang balamu most unforgettable moments? Ananu itang jam a peka-favorite dang gewa, na mig-enjoy la talaga? Yan pu ing kekaming pisabian keng pamagbalik da pu ning kekayung programang Nanu Pa Ta? Bala ku sa kalingwan kami. Yeah. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak king panlasa. Ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak king panlasa. Ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak king panlasa. Ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit. Diyos ko rugo, e ku apamalit. Ring mangaragul, parul, San Fernando. Tuneng makamis deng papasku. Nang kanyaman, mipapasyal Pampanga. Tang lutu dang tatatak king panlasa. Ring tilapia at buru king Candaba. King masantul retang sugpu at ema. Makatapak Festival. Pampanga, Pampanga, at nang kanyaman king Pampanga. Miss nang kasuelo king Pampanga. Pampanga, I'm coming home. Piyesta nang Apung Iru king Apalit, Diyos ko rugo, e ku apamalit. At magbalik ya pu ing kekayung programang Nanu Pa Ta, kayabe tala pa mu rin deng Bell Blind. Ne? Ano naman, tongue twister yan. O, Bell Blind. Pota pung, siyempre, minsan ma-curious kayu, ot Bell Blind ya. Mas masanting abalu yu mismu karela. Ketang king karelang atin kayu bang Facebook page, atin kayu bang social media platforms na me-maintain? Mga boss, Boss Harold. Ayan, ikat. O, ikat. Yes, meron po kami. Just type Bell Blind. Tapos lalabas na po yun, Bell Blind Band. Yan. So, nung atin kong buring kutang keng Bell Blind, i-type ye mu itang Bell Blind keng Facebook. Atin lang pwedeng mag-message ko karin nung ot Bell Blind ya lagyu ing kekayung banda. Ing katuging kutang, meron na ba kayong parang pinag-awayan? Tapos parang hindi nagkasundo about hindi music. Nagkasundo, ganon, or natutugtog eh. Pare, di ba ganito usapan natin, ganito yung tono, ganyan. Meron na bang ganon? Siyempre, gusto kong tanungin yung mga parang mga older, old statesmen ng atin. Siyempre, ano na yan eh, mas matagal, musician. Mas seasoned, mas ano yan, veterano, marami ng experience. Boss Sandy. Marami po, marami. Ah, marami. Sa totoo po, parang ano lang yan eh. As a band po kasi hindi mawawala yung mga ganun na komplikado, ganyan. Kasi parang relasyon yung banda, kumbaga parang family na kami. Hindi mawawala yung mga alitan, ganun. Tampuhan. Pero about sa music po, dun sa tanong nyo po, kung nagkaano kami, wala pa naman po. Pero siguro sa ibang bagay meron. Kunyari sa late, yung mga late-late lang, ganun. Late. Pero, late-late lang. Yes. Kuya Sandy, sinong nagde-decide kung ano ang tutugtugin niyo? Yes, or parang let's say, the leader of the band is Kami pong lahat, pinag-uusapan namin. Tapos, ano bang lineup natin para sa ganitong ano? Ano po, pinag-uusapan po namin yan. Yes. As a band po. Oo. Pero kang Kuya Harold, Kuya Harold, nanu ing asabi yung peka-forte na music na peka-forte na ning kekayung banda na madalas yung tutugtugan neng atin kayung gig? Titigtig, wa. Dati po, ano eh, OPM. Ay, hanggang ngayon naman po, pero nadagdag lang yung rap. Ano po siya? OPM rap rock band, ganun. Parang ganun. Ah, okay. Dadagdagan lang po ng, gusto ko po kasi ng, ano, ng rapper sa banda nung lately. Kaya kinuha ko si Miko. Pero dati po, ano, puro OPM na 90s, mga Rivermaya, mga ganun po yung pondo namin noon. Ay, na mo naman dyan, no? Yes. Talaga naman, talagang, lemula, balamu, kaya na la, world class. Yes. Pero ikat, ing genre of music mu talaga, yapin na ing makanyan, or dati belter ka, na meg-change ka nga, taekwondo, belter, black belter, mga yan, meg-change ka genre para mag-fit ka keng Bell Blind. Dati po kasi iba talaga yung genre ko po. Nagsimula po kasi ako sa mga Alanis Morissette, Avril, tapos naging Paramore po. Tapos nung one time po kasi napasama rin po ako sa Mommy Rock Band. Then, na-focus po ako sa classic rock. Yan, oy, oy, ita pala. Kaya very versatile ya i Kat, ne? Pwede tayang anggang nanu palang i-request tamu kaya. Pero syempre, tamu naman kabud-kabud mag-request ngeni king kaurasan ini pu, tamu ne pala balu ing i-request tamu. Pero later, siguro di manyad tamung time na magkanta lang pasibayu, ne, Jody Burke. Boss Mike, any parang masasabi mo na hindi makakalimutang moment ng barkada? Like, may naiwan sa ano, sobrang nalasing, ganon. May mga ganon bang mga Sa mga kasama ko po. Dito. Ah, okay. Kayo lahat. Ano, sa mga kasama ko po, isa lang talaga yung nagsha-shine dyan eh. Oo. Madalas kasama ko. Si Sino? Joseph. Sobrang lupit niyan. Sobrang gwapo niyan, pero sobrang malilimutin niyan. Pero, Malilimutin. Ah, malilimutin. Kaya pala mag-shine ni Joseph. Uminom siya. Inintay ko siya, masakit ipin ko eh. Ang bilis, tara na daw. Nakarating from Pandacaqui to Angeles City, Pampanga. Saka lang niya naramdaman na hindi pala niya nadala yung gitara niya pauwi. Ay, Diyos ko! Punk's not dead, bro. Number one, no, no. Makalimutan mu ing instrumento mu. From Dakpan, Dakaki to Angeles. Yes. Dapat pala, Joseph, ing gitara mu ngayan, tali me keng bat, wa, e mu ne lalako. Pero kapilan, bilang second vocalist, kapilan ka lulub? Kapilan Joseph, wa, wa, wa. Ika, oh, Joseph, ay, wa, Joseph, ika pa mu. May tang makanta, kapilan itang time na makanta? Ano naman po eh, kasi po, ngayon, full set po kami. Araw-araw po yung ano namin. Pumapasok po kami lahat. Kaya, ayun po, araw-araw po yung ano ko, pasok. Kailangan talaga wala po akong absent kasi kapag nawala tong isa, ako yung isasalpak bilang, ano, vocal. Okay. O, siyempre, ngeni, aku last question ku na mu ini, ne. Siguro utang keni, kang Boss Sandy namu, uling pekanak yang dili. Boss Sandy, dakal la reng sikat ngeni keng deng mag-trending. Open kayu ba na, alimbawa, mag-nanung aus kanta, itang kareng sikat a kanta ngeni, nang aus kanta? Wa, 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 wa. Apin ita. Alimbawa, i-perform itang kay, Mahiwagang Salamin, makanyan, timbang Mashup, makanta. Wa, wa, ali detang kay, detang sikat, wa, cover, ita, i-cover da la. Okay, cover kasi kaya katang balita eh. Mag-cover kang news, makanta. Ita, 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 Boss Andy. As a musician po, opo eh, open po kami sa mga ganun. Kasi doon tayo sasabay kung ano yung mga trendings po sa atin. Batang ila malakwan. Yes, correct. Open naman po kami. Yes. Yaku naman ini, last ku nya mu naman question eh. Kasi pota rening manalbe tamu, ay, ne, nang karakal mag-comment. Actually, pasensya na kayu pu, e ku da ku ngan abasa, ne. Pero ating mangutang keni, nung buri da kayu kanung ayalben, nukarin da kayu puntalan, ne? Nukarin kayu mag-gig, or nung buri da na kayu man invite. Wanan, wa. Wa. Tigtig. Makananu da kayu a-contact. Sige, ninu kaya kayu, ninung mag-handle keng schedule, booking. Keng booking. Yan. Ninung, oh, James, James ba, keng booking yu? Pota pu atsu kami pu kay Northwalk One. Pero pu mag-start tamung Monday. Monday pu atsu kami pu Garden Resto Grill keng Pandakaki. Tapos Tuesday, Stad, Kalye 2818, keni pung Northwalk One. Tapos pu Wednesday, Conclave Sports Bar. Thursday pu, Moita 724. Tas Friday pu, Espaso Resto Bar. Tapos pu, Saturday, Tita Ida's Kusina. Sunday pu, Stad Resto Bar, Kalye 2818 pu ulit. Kareng pung bisang kumage kami, visit kayu mu pu keng page mi. Ayan. Thank you po. Tatanggap kayung private events? Yes po. Para tugtug kayu. E la busy. E la busy. E la busy. Thank you so much, ne, kasi dininan yu keng time. Opo. Kasi kayu pala busy. Thank you din po keng invite. Baka member din nila si, ano, Kuratsa. Wala, ang babaeng walang pahinga. Ila ang bandang walang pahinga. Wa, Bell Blind, the one and only. Thank you very much po sa lahat po. Dakal po salamat kareng pung talapanalbe tamung tinutok keng kekatamung programa ngeni. At dakal a dakal a salamat kang Harold. Harold, thank you so much, ne. Sana 15 years and counting. Wa. At nanu, e kayu i-hold, if we hold on. If we hold on together, 100 years we will survive. Wa, sana after, sana yearly ne, kayabe da kayu, buu kayu pa mu rin, and same faces na kang James, thank you so much, kang Miss Kat, kang Michael, kang Kuyang Sandy, kang Joseph. E na karu gumapangalinguan, e na. Joseph. Wa, dakal a salamat, sana lakwas kayu pang dakal a gig, ne? Sana lakwas kayu pang sumikat, and next time, akit da kayung titigtig keng national stage. Nice. Thank you po. Okay. Okay, Jody Boy, itang kekatamu. Bayu tamu mayari, siyempre, e tamu paburen, mayari tamu na, e taya balu nanu ing Kapampangan word of the day. Kapampangan word of the day, palto yu ne, nanu ya? Charan! Charan! Ayan. Buyuk. Ha? Look, Look, Look. So, Manila Bay. Sa, ing sabian tamu pala, buyuk ning Manila. Buyuk. Kabuyuk mu, Jena. Mabuyuk. Okay! Bisa yu. Buyuk. Tuna. O, ini pu, bisa yu pung damdaman pasibayu deng Bell Blind. Tigtig la pung pasibayu, dinan tamu pung masanting a musika. At siyempre, we are very proud of our kabalen banda, ing Bell Blind. Karin tutuki ta pang episodes, Jody Burr. Wa, mangumbira ta pa. Pepe nita. O, sige na. O, ini pu. Aku pu, Aywa. Aku pu. Meyari na pu ing metung oras a pamitalamitam tamu. Aku pu ing kekayung Atching Malagu, Jana Lumbang Parungaw. At aku naman pu i Jody Dizon Mercado, ikayu pu ing kekayung talasuyung ating pusung Makabalen! O reni pu reng Bell Blind! Pusung ay bandang Makabalen! Kahit sa patalim kumapit, isang tuka, isang kahit, ang mga kamay na may bahid ng kahanit kasama sa buhay namin na isang maling akala na ang taliwas kung minsan ay tama. Hari ng mundo, hari ng mundo, baka mabansagan ka na hari ng mundo, hari ng mundo, hari ng mundo, baka mabansagan ka na hari ng mundo. Sa isang lugar sa Maynila, maraming nangyayari. Pumunta ko ng unang sabihin ng lahat. Ani mo'y kagat-kagat, kahit itago, di mo pwedeng pigilan ang alam mo na ubus mo. Kahit na madami ang ulo mo at halos hindi iba ang laya sa pagkakulong. Sa kamay ng iilan, umaabuso katilan. Ang lahat ng pumalag, walang tanong ay kitilan ng buhay, buhay, buhay. Magpapatunay na kahit hindi kailangan magbigi-bugi sa kung sino ang lamang. Mga bitukang halang, at kung wala kang alam, ay yumuko ka na lang. Hanggang sa may nagpasya na sumalungat sa agos, wasakin ang mga kadena na siyang umaga. Sa kwento ng masastig pa sa bagong tahi na lonta, sabay-sabay na tinawiin ang tabing na tolda.